Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw kabu gara ai Christmas shata rai u ga law. Ya aten kaw na 2023 ning, December 22 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Sinpraw ginwang ginjaw, Nhkawng Pa lahta tsang jawng kaw, hkrang ban madun lamang galaw ai re. Myitkyina hte Mogaung lapran wan leng lam hpaw ai shata mi jan tim, hkawm sa masha n nga ai shiga hte, Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa nga myu kata de shading nna laknak gap bang ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw Nhkawng Pa lahta tsang jawng kaw December 22 ya shani kaw na January praw 3 ya shani du hkra, hkrang ban madun lamang galaw nga ai re lam, Nhkawng Pa lahta tsang jawng up tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai hkrang ban ni gaw, lai wa sai 2016 shaning kaw nna, dai ning 2023 shaning du hkra, Nhkawng Pa lahta tsang jawng ma ni, shanhte a hkam sha lam hte ya na masa lam yan ni hpe myit hkrang shapraw atsam dat nna soi da ai hkrang ban ni re hpe mung chye lu ai. Ya na zawn, jawng ma ni atsam dat nna hkrang shapraw da ai hkrang ban ni hpe madun lamang galaw ai lam gaw, jawng ma kanu kawa ni, tinang kashu kasha ni a hkam sha lam ni hpe chye ya lu na matu hte, jawng ma ni shakut da ai hkrang ban ni gade ram n-gun rawng ai lam ni hpe mu lu na re. Jawng ma ni mung grau n-gun lu na matu hte, Nhkawng Pa lahta tsang jawng magam gun ni jawng laika sha n rai, kaga activity ni hpe mung sharin ya nga ai lam, kanu kawa ni mu chye lu na matu yaw shada let galaw ai re lam, Nhkawng Pa lahta tsang jawng up, Sara Kaba Tang Bau San Awng ndai zawn tsun ai. Ma ni hkrang ban soi ai shaloi, anhte ma ni a ndai hkam sha lam ngu ga le, ma ni a hkam sha lam ngu ai, pyaw ai, kabu ai, yawn ai, pawt mayu ai, tsun mayu ai mahkra hpe e, shanhte ndai nsam hku na e, saupa gaw e, sumla hkrang ban hku na soi shapraw ai, ndai hpe e, madun mayu ai, ndai 2016 kaw na me e, ndai 2023 laman, ndai kaw du hkra ma ni soi da ai, shanhte soi da ai hkrang ban ni gade ram n-gun rawng ai, ma ni hpe grau na n-gun lu shangun mayu ai majaw, ma ni a ndai idea ngu ga le, ma ni a hkam sha lam hpe nsam hku na ndai hpe sawn shapraw dat ai, ndai atsam hpe ma kanu kawa ni hpe chye shangun mayu ai majaw, ndai hkrang ban madun hpe galaw ai. Hkrang ban madun lamang hta Nhkawng Pa jawng ma kanu kawa ni sha n-ga, lai wa lai sa hkrun lam hkawm mung shawa ni yawng sa yu n-gun jaw mai ai re hpe mung chye lu ai. Nhkawng Pa lahta tsang jawng kaw jawng ma ni marai 641 jawng lung laika hpaji sharin hkam la nga ai rai nna, jawng magam gun ni marai 48 nga ai re lam, Mai Ja Yang Salum tang madun da ai re. Myitkyina hte Mogaung lapran 2023 ning November praw 1 ya shani kaw na wan leng hkrun lam bai hpaw sai rai tim, wan leng hte hkrun lam hkawm masha n nga ai lam, mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Wan leng lam pat ai lahkawng ning daram na ai hpang, Myen hpyen gumshem dap gaw Jinghpaw mung kata, Myitkyina hte Mogaung lapran, wan leng hkrun lam bai hpaw re hpe mung chye lu ai. Mogaung kaw na rawt ai wan leng gaw jahpawt hkying 9 hta Myitkyina wan leng daru de du ai hte, shana daw hkying 2 kaw nna Mogaung de bai nhtang wa ai ladat hte hkawm sa nga ai re hpe mung chye lu ai. Ndai zawn, wan leng hkrun lam hpaw ai shata mi jan wa sai rai tim, lai wa sai ten na zawn hkrun lam hkawm masha n nga ai daram re hpe mung chye lu ai. Wan leng lam hpaw ai shawng na shata hta gaw, mung shawa ni hpe jawn manu jahpu n la ai hta, jawn shangun ai lam nga ai rai tim, ya aten du hkra, mung shawa ni hkan jawn ai lam n mu ai. Kalang marang hpyen dap nta masha lahkawng sum jawn ai hta lai nna, kaga n mu ai lam, wan leng daru hte ni nawn ai mung shawa ni tsun ai re. Kaga hkrun lam hta mung mung shawa ni jawn lawm ai n mu ai. Hkrit ai majaw rai na re rai tim, wan leng gaw shani shagu hkawm taw nga ai, sau shama sha re nga nna, Myitkyina wan leng daru makau mayan hkan shanu nga ai mung shawa ni tsun nga ma ai re. Wan leng lam hpaw hpang wa ai aten Mogaung PDF kawn tsun ai hta, Jinghpaw mung ginra ni hta majan sawng nga ai re majaw, ya na zawn wan leng lam bai hpaw wa ai gaw, hpyen dap a hpyen arung arai, lusha ni htaw shalai lu na matu hpaw ai masa re hte, mung shawa ni n jawn lawm na matu hte hkan jawn ai rai yang, shim lam a matu bahkam n lu jaw ai nga na, November praw hta ndau shana da ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Mung myit sanli Kachin Sub-State Kuhkai Ginra kaw Myen hpyen gumshem dap ni December 22 ya jahpawt hkying 9 kaw nna Kuhkai Ginra nga Hkalaya 124 dap ni kawn mung shawa nga mare kata de shading nna laknak kaba gap bang nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni mare kata de laknak kaba gap bang nga ai majaw, mung shawa ni hkrit kajawng nga ai hte December 22 ya jahpawt daw maga kaw nna gaw, shanhte a hpyen dap makau mayan ni rai nga ai Kuhkai Ginra lawk 1, 2, 5 kaw na mung shawa ni law malawng ni nawn ai mare hte myu de hkan hpyen koi yen hkawm nga ai lam na chye lu ai. December 20 ya shani hta mung Kuhkai Ginra kaw TNLA hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin ai majaw, makau mayan mare kahtawng jahku kaw na mung shawa ni mung ya aten hpyen koi yen nga ma ai re. 1027 hpyen masing hte rau mung myit sanli ga ginra ni hta shani shagu ngu na rawt malan hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni majan laja nga ai gaw, shata mi jan wa sai hte, Muse, Kuhkai hte Lashu hkrun lam hkawm lam ni pat da ai mung shata lahkawng du wa sai re. Sammung, Namdu hte Mandung mare kaba ni hpe mung, Myen hpyen gumshem dap ni gaw shani shagu nbung lam hku ma ja gasat taw nga ai majaw, mung shawa law law hpyen koi yen taw nga ai lam sagawn chye lu ai. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.